tuɣem tanumi yid-neɣ, ad nettawi-ken ɣer ccbaḥa n tmurt n Leqbayel, gar zik akked tura, ama d ayen yeɛnan tiram, idles, tigemmi, ansayen, leɛwayed. Ass-agi daɣen nerza-d beddemma ar tebḥirt n Nna Faṭima n At Wuccen, ɣer yelli-s Ferruǧa n At Ɛekkuc, i wakken ad ɣ-d-tawi tiremt gar tiram-agi ɛzizen di tmurt n Leqbayel, ayen umi qqaren aceṭṭaḍ neɣ arqaq. Azul fell-am a Ferruǧa. Azul. Azul fell-awen, mreḥba s yes-wen, lɛeslama-nwen ar tedwilt n wass-agi. Ncallah ad ken-yeɛǧeb wayen ad nexdem ass-agi. Akken i wen-d-nenna ihi, ass-agi tiremt-agi ɣef ad d-nawi akkagi, d aceṭṭaḍ neɣ d arqaq, d acu cukkeɣ yella umgired gar-asent a Ferruǧa neɣ ala? Yella umgired, d ṣṣeḥ, ih. D acu i tent-yessemgiriden? Yella arqaq, ad yerqiq mliḥ. Am tegzart. Am tegzart, aceṭṭaḍ ad yuzur cwiṭṭaḥ. Deg usefruri yemgarad. Yella arqaq, ɣas ad tessemɣareḍ akka asefruri, aceṭṭaḍ ilaq ad yerqiq cwiṭṭaḥ. Cwiṭṭaḥ. Ass-agi d acu ara nexdem? Ass-agi, d arqaq. D arqaq. Arqaq s tmellalin akked uyefki. Arqaq s tmellalin d uyefki. Ad nebdu? Ad nebdu. Ad nebdu? Ad nebdu. Ha-t-a. Ad tessifeḍ awren? Ad nessif awren, ha-t-a. Qqaren Leqbayel awren ur nifif, leɛǧeb ad yaf. Akka. Akka cwiṭ n lmelḥ d waman. Abrid ttun medden, yemɣi-d leḥcic di later-is. Ma tecfiḍ ad yeddu ula-nsen, wigad yettawin lewhi-s. Ah, ah, ma tecfiḍ ad yeddu ula-nsen, ah, ah, wigad yettawin lewhi-s. Ma tecfiḍ mel-iyi-d kan, teẓriḍ nekk i necfa. Di lehṛ-ik ayen i iɛeddan, nekk yeǧǧa-yi-d ccama. Ɛni kul lweqt zzman, zzman ur s-nezmir ara. Ah, ah, nettra f lweqt d aɣ-yeǧǧan. Ah, ah, neẓra d yettuɣal ara. Ya abrid ttun medden, yemɣi-d leḥcic di later-is. Ma tecfiḍ ad yeddu ula-nsen, wigad yettawin lewhi-s. Ah, ah, ma tecfiḍ ad yeddu ula-nsen, ah, ah, wigad yettawin lewhi. Seslent akken yeɣli, neǧreɣ-d seg-s taciṭa. Cfa kan nɛedda di sin, tura gezmen-d lǧetra. Ḥeḍren-tt-id ur nessin, ur tufiḍ ma yenteẓra. Ah, ah, wissen ay ul d-ttmektin. Ah, ah, ayen akken iɛeddan yekfa. Ya abrid ttun medden, yemɣi-d leḥcic di later-is. Ma tecfiḍ ad yeddu ula-nsen, wigad yettawin lewhi-s. Ah, ah, ma tecfiḍ ad yeddu ula-nsen, ah, ah, wigad yettawin lewhi-s. Am yeɛfu Rebbi, ziɣ ass-agi nerza-d ar tcennayt. Nniɣ-as ad ɣ-d-tawiḍ kan tiremt n zik-nni, ziɣ ula d ccna ddeqs-im, Allah ibarek. Aḥuddu aḥunnu fell-am. Iɛǧeb-ak Ɛmer amek tettɣenniḍ? Acḥal ad s-tefkeḍ taneqqiṭ, acḥal? 10 ɛla 10. Ha-t-an ihi, Allah ibarek. I tura aman-agi ad ten-yessu Ha, ad ten-yessu, ad s-kemmleɣ i wigad-agi, tay. Tay, wigad-agi. Imi ad tesserseḍ ad yebzeg, ad yeqqim. Yeḍher-d waggur, yetbeɛ-it-id yitri, ifeǧǧeǧ yettnar, yefka-d tiziri, yeḍwi timura d lebḥur, idurar akked yisḥarin. Acḥal, acḥal ur d-iḍhir iḍ, ttrun yak fell-as leḥbab, teḥzen ula d lhawa. Isɛedda ccetwa teṣɛeb, igenni yenneqlab, terɛud lebraq d lehwa. Almi i yerwa leɛtab i d-yeffeɣ ɣer ṣṣwa, deg ttuɣaḍ n zik lɣar. Yeḍher-d waggur, yetbeɛ-it-id yitri, iǧuǧǧeg yettnar, yefka-d tiziri, yeḍwi timura d lebḥur, idurar akked yisḥarin. Acḥal yesɛedda lmeḥna, tɣummu-t usigna, ixeddem deg-s lmenker, tefhem d acu-t lmeɛna. Yeṭṭef-as cceḥna, yeḥseb ɣer tenẓer. Tura yeffeɣ-d ɣer lmelna, ifeǧǧeǧ yennerna, s nnur i teɣdi tesker. Tanemmirt. Tura tesserseḍ akken ad ires, yak? Dayen. Qqimet-d yid-neɣ di leɛḍil ad ires, ad d-nuɣalet ɣur-wen. Ad nebdu. Ad t-nmuqel ihi tura Ferruǧa ma ires. Ah, ad t-nmuqel. Atan iban-d acki tayenni. Acḥal i yeqqim akka? Nneṣ n ssaɛa. Akka, yezmer azgen n ssaɛa, 25 dqiqa, ɛla ḥsab n wurar. Lḥal. Ɛla ḥsab n wurar. D acu ad s-txedmeḍ tura? Ad nqerreṣ. Ad s-txedmeḍ tura zzit ihi, ad tqerṣeḍ? Ad s-nexdem zzit, ad nqerreṣ, atah. Atan acki-t uwren-agi. Ncallah ad yelhu. Ijebbed. Qrib ad tessaliḍ aqerreṣ, yak? Qrib ad tessaliḍ aqerreṣ, tura ad t-nesseww. Imiren ad yerki, ad txedmeḍ deg uyefki akked tmellalin. Ad yakk ad yefruri, ad t-nerki deg uyefki. Awah, ad ifuṛ. Akka tettwalim ihi, atan tqerṣ-itent-id irkelli. D acu ad s-txedmeḍ tura a Ferruǧa? Ad t-nessider. Tebɛet-d ihi ad twalim ara tessider, ad t-id-tesseww. Ad tdehneḍ qbel bufraḥ-agi, a Ferruǧa. Atan uc-, Cuf, cṭeḍ, dagi cṭeḍ. Serseɣ-tt. Ad tjebdeḍ. Yeshel. Dqiqa. Xedmeɣ deg uxxam azul n tilwis. Lha uwren-agi n mseṣḥa, Ferruǧa. Lɛali, tagi. Tagi ad txelleḍ-as lfarina, lfarina. Ilehhu kan akka s wuwren, ladɣa. Fiḥel. I tiɣrifin umi xedmet akkenni, lfarina, diri-tent, nekkini xedmeɣ acḥal d tikkelt ur yeffiɣ ara. Tifir kan kan awren weḥd-s. Teddu lebɣi. Teddu lebɣi mliḥ. Tata timacwarin. Acu kif? Yetteddu lebɣi mliḥ akk. Ur ttwaliɣ ara cwiṭ yebɛed wara cwiya-agi. Amek ihi tura atan yewwa ayenni, d acu as-txedmeḍ? Ad tessefruriḍ? Tura ad t-id-nessefruri, ad t-id-nessers, ad t-id-nheggi. Ad t-id-nessewjed. Hata. S uyefki d tmellalin. S uyefki d tmellalin. Amek ay yili, d ameqqran ciṭ neɣ d amecṭuḥ? Wagi ɣas ad t-yimɣur cwiṭ. Xaṭer rqiq. Hata. Akken tebɣiḍ, tebɣiḍ d ameqqran, tebɣiḍ d amecṭuḥ. Wagi tebɣiḍ d ameqqran, tebɣiḍ d amecṭuḥ, meɛna wagi ttixir ad yimɣur cwiṭ, maɛlic ma meqqer. Rqiq mliḥ, ta ulac deg-s ata. Ma d azuran-nni, ɣas ad yerqiq. Xaṭer zur deg uggu cwiṭ, zur mačči am wagi. Wagi d arqaq, d arqaq. Wagi d arqaq, rqiq, ata. Aceṭṭaḍ-nni nenna-d azuran cwiṭ. Aceṭṭaḍ-nni yettuzur cwiṭ. Wala xedmen-t s lmerqa. Wala s lmerqa. Ad d-tuɣaleḍ kra n wass, ncallah, ad texmeḍ winna n lmerqa, yak? Ncallah. Ncallah. Aṭas i s-yeqqaren Leqbayel ur ssinen ara ad ččen, ur sɛin ara učči, nesɛa kullec. I yellan, i yellan. I yellan u mazal. I yellan u mazal. Yerna wagi ɛziz ar nnbi, ar ucbiḥ n nnbi, ar nnwafs n zik d wagi i tetten. Ixeddamen n zik, wid iḥemmlen iman-is d wagi, d wagi ttaken i nnwafs, d wagi ttaken ixeddamen d wagi. Akka, d tidet, iceṭṭaḍen-agi ɛzizen ar Waɛraben, wagi mu qqaren ssarid, ini-as Rasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. فضل الثريد على الأطعمة كفضل عائشة على النساء. Yettma tharid-agi d acebbaḍ-agi akk yettwassen daɣen. Zik ulac aksum, ulac aksum, wagi d aksum-nsent. Ata. Ata tekker-d ṣṣbeḥ, ad wtent wagi, tikerracin, neɣ amek i sent-qqar kul yiwen, lbazi, lbazi, neɣ rfis-agi, ad kkrent ṣṣbeḥ, ad sersent i tmuḍint, ad sersent wagi ad tečč, ulac aksum. Yettibnin ula d wagi am uksum, yettibnin. Xir, xir, xir. Dɣa wagi lebṣel. Wagi lebṣel daɣen icwa, dɣa wagi yelha mliḥ. Ilehhu mliḥ, ha. Amek tferḥeḍ ass-agi, Ferruǧa, mi d-nerza ɣur-m, neɣ? Ferḥeɣ mliḥ, yelha mliḥ. Iɛǧeb-am mi d-tusa tmaziɣt Musawi? Iɛǧeb-iyi. Ihi ad d-nettuɣal ɣur-m. Ncallah. Ad ɣ-d-tcennuḍ. Tura ma wissen. Wissen. Tḥemmleḍ ccna, Ferruǧa? Deg uxxam ḥemmleɣ. D ul i d-yessenṭaqen. Iwet-iyi waṭas tgersa. Ḥemmleɣ akk cennu. Igadden, cwiq kan deg uxxam dagi, cwiq kan. Tma tesɛeddayem taswiɛt. Sɛeddayeɣ kan lweqt. Atan yewjed-d arqaq-nni yefruri, theggaḍ-d a Ferruǧa ayefki, tura hata ad nsureg ayefki d amezwaru. Ṛebbi efk-d lewqama tura ɣur-k ad yelhu. Nxeddem-it, ad nerẓ timellalin. Acḥal n tmellalin ad s-txedmeḍ? Ad s-nexdem snat neɣ tlata. Leqbayel, lqant lerwiya. Iban ufarẓ-is d awraɣ, Leqbayel d awraɣ mliḥ. Ad nexdem tlata. Tiyuzaḍ-nni atan susment ayenni. Cwiṭ n lemleḥ. Nisem si leḥdaqa temreɣ si lehbala. Akka, d tidet. Lqant lerwiya di tqedduḥt. Kif kif sehlen. Dagi ara tfaqeḍ tamellalt n tyaziḍt n Leqbayel, neɣ d awraɣ mliḥ? D awraɣ mliḥ. Tagi n trisiti ad tuɣeḍ timellalin. Kan akka timellalin, mi wagi atan d awraɣ mliḥ. Tagi rḥemt xir n zzeɛfran. Atta. Ɣas xdem-it, yefka-d la couleur neɣ init d awraɣ. Imi setten akk zik akk lɛeccan-agi yakk bio, ur ttḥassan wala. Tura kulci d ṣlalimu, ddwawi, aksum. Ad nerǧu ad yerki. Ad yerki, mbeɛd ad s-tegreḍ arqaq-nni. Ad nger seg wagi. Yettma arqaq-agi mi d ajdid, ur yettfurru ara. Ur yettfurru ara. Tzemreḍ ad tesfurruḍ, nekkni nesfurruy-it. Llan wigad yesfurruyen, llan wigad xaṭi. Xaṭer ma tesfurruḍ, ur yettdukkul ara, ur yettdunuẓ ara. Neɣ mačči yeddukkel zdaxel. Txedmeḍ-as ur yettdunuẓ ara. Ma kemm ur tesfurruḍ ara, cwiṭ neɣ aṭas i txedmeḍ yettdunuẓ. Akka. Cwiṭ nezgez ciṭ ḥifur-nni. Mačči akken dagi kan. Atan irekm-d, Ferruǧa. Ɣas nger wagi tura. S lqis kan, yak? Yah. Ad nger kan cwiṭ cwiṭ ad nuɛum, lqaq. Mazal-is. Mazal-is kan, yak. Ad d-yerkem deg ciṭuḥ. Berka ciṭuḥ. Dayen. Sama tadimt. Kra suɣan. Sneqṣa ciṭuḥ. Ad yeb ciṭuḥ, ad t-id-walim. Ad isu cwiṭuḥ. Ad yeb ciṭuḥ, ad yerkem, ad t-id-walim mi ara d-yers di ṭṭabla taneggarut. Qqimet-d yid-neɣ. Akka tettwalim ihi, newweḍ-d ar taggara, iwjed-d rqaq-agi s tmellalin akked uyefki. Tanemmirt a Ferruǧa ɣef tiremt-agi lɛali, atan tettraḥ-d ayenni acki-tt. Yesselmek, yesselmek a Nadia. Ata ad s-nexdem zzit i rfis-agi. Ad s-nexdem akka. S zzit i yettibnin akter. S zzit i yettibnin akter, zzit n tzemmurt. Akka. Ccfa u ddwa d wagi, ddwa ḥellu. Wagi i d ras lmal. Akka, d tidet, am yeɛfu Rebbi. Ncallah, Allahumma amin. Hata. Akka tettwalim ihi, newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt-nneɣ n wass-agi, atan tewjed-d tiremt-agi lɛali, acebbaḍ neɣ arqaq, arqaq s uyefki akked tmellalin. Tanemmirt a Ferruǧa ɣef tiremt-agi. Ṣaḥit a Tamaziɣt Musawi. Ṣaḥit ula i kemmini imi ɣ-d-teswejdeḍ ass-agi tiremt-agi. Bla mzeyya. Ihi, ɣef anwa ara tessaleḍ deg taggara neɣ awal n taggara? Ad sellmeɣ tamezwarut fell-am a Nadia, fell-am a Musawi, a Tamaziɣt Musawi, kemm tamezwarut. Tanemmirt s teɣzi n leɛmer-ik. S yisem i teldi tewwurt. S yisem i nella dagi, yecbeḥ umḍiq-agi s yisem. Tanemmirt. Tama wis sin ɣef arraw-iw, wis sin ɣef yemma d baba. Tiqcicin-agi yakk n gma. Atan i ɣ-d-iɛawnen, i ɣ-d-iqedcen. Anti i d-iqedcen ass-agi? Nasima. Nasima i ɣ-d-iqedcen. D xwali, ɛmumti, d ɛmumti, akked wigad akk yessneɣ, wigad akk i yi-qerben, wigad akk i yi-d-yettsuɛun. Ṣḥab, ad ikkes Ṛebbi lehlak-agi, ad t-yessufeg Ṛebbi ad iṛuḥ. Ncallah. Akked wigad yeddun deg iberdan, ad sseḥlu Ṛebbi imuḍan. Wigad akk i ɣ-d-yettwalin di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Tanemmirt. A Ɛmer, d acu ara d-tiniḍ? Ar dihin akkin, Ɛmer. Ssneɣ rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ɛmer iḥemmel rebɛa n tɣemmar n ddunit, Imaziɣen anda Imaziɣen anda ma llan. Tanemmirt-nwen kunwi d-yeqqimen yid-neɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit, gmaḍ akkin, gmaḍ akka. Ar tufat ma yebɣa weḥnin deg tiram nniḍen neɣ deg wansayen d leɛwayed akk yerzan timetti taqbaylit neɣ tamaziɣt s umata. Win nettu ad aɣ-isemmeḥ. Akka, win tettu ad as-isemmeḥ, akken d-nenna, nsellem irkul ɣef yimdanen, akken ur ntettu ula yiwen. Ma yella teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi, ur ttɣellut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tzuzrem-tt i wakken ad twalin wiyaḍ. Tanemmirt-nwen s umata.